Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau na, hnub no kuv coj nej sawv daws rov qab tuaj saib qaib dib cuab tuaj zoo ib zaug ntxiv na. Tus no yog ib tug me nyuam qaib dib poj na, yog qaib poj na. Qaib poj 50 percent, ho qaib liab 50 percent na. Tus no ua qaib xoj, ho tsis yog tseem tseeb cov poj es kom zoo li lub cev poj, tab sis cov no ho tsis zoo li lub cev laus thiab ib nrab na. Tus no nws kuj yog ib tug qaib dib uas cuab tuaj zoo kawg thiab. Kuv nyuam qhuav yuav tau uas yuav luag ib hlis los ib hlis no tsis nco qab zoo lawm, thaj tsam ib hlis no. Ces tus qaib no kuj coj mus cuab tuaj zoo kawg na, kuv twb tua lawm plaub tug nkaus na. Cuab lawm plaub tug nkaus qua zoo kawg. Nws txiv kuj cuab tuaj zoo kawg kiag li, nws txiv ces lawv twb muab 100 dollar, nws txiv lawv twb tsis kam muag na. Ces kuv thiaj li yuav tus no los. Kuv yuav tus no kuj kim kawg li thiab na. Kuv yuav twb yuav los yog 5 xees los yog thiab. Qhov tus nqi kiag ces twb yuav 4 xees 50 phav, tab sis mas mus yuav ib qho deb tsawv los thiab ces nqi roj tsheb ces tag 5 xees kim lawm na. Qua zoo kawg, tus qaib no qua zoo thiab nws yog cov noob qaib uas khav thiab heev kawg kiag na, cuab tuaj zoo kawg tsis xaiv qaib li. Nws txiv twb tua muaj tau li kaum tawm tus ntawd lawm. Nws txiv kuj yog ib tug qaib uas nrov koob nrov npe kawg thiaj li mus yuav tus me nyuam no los. Tus me nyuam no los kuj qua thiab tuaj zoo ib yam nws txiv kiag na. Tus qaib no ces muab thaij rau peb sawv daws saib na, nej sawv daws mloog nws lub suab qua na, saib nws ho qua li cas rau li cas na. Nej sawv daws mloog na, saib nej puas pab nyiam na. Qua zoo kawg kiag li thiab na. Qua yeej tsis tshua txawv nws txiv li. Qua suab ntog lam xwb. Tus qaib no coj mus qua tom hav zoov mas yeej tsis txawv qaib qus kiag na, qua ntog lam thiab xaus zoo kawg li. Qua zoo tshaj plaws li. Coj mus cuab mas tuaj haum siab tiag tiag. Qua muaj plaub tsib suab xwb ces koj yeej hnov khib khib khuaj khuaj li na. Thaj tsam ntawd yog muaj qaib rheeb tshiab khiv no ces koj tso plhuav qua ib kiag xwb ces yeej hnov looj lug nrov nrov tuaj lawm ntag. Kub siab lug xwb cov phooj ywg sawv daws. Qaib dib cuab tuaj zoo ces tsuas tuaj zoo li no xwb. Tsis tau cuab ntau tus tab sis mas xyoo no cuab plaub tug los yeej tuaj du lug no, plaub tug na, ob tug laus laus ob tug laus mos. Tus no ces tuaj zoo yam nws txiv kiag li na, tsis xaiv qaib, tuaj yeej tsis khoom yus li. Vim tias nws khav heev, qaib qus tuaj ces nws ntaus tis heev dhau, yog qaib qus tsis nco qab pom yus li. Cov qaib qua ntseg no nej ntsia thaum nws qua, ua taub hau ntseg ces yeej tsis tshua xaiv qaib li na, yeej tuaj txhua tus li. Thaum nws qua ntseg no, yog leej twg nyiam noog tau na, tus qaib no kuv twb yuav kis los thiab. Leej twg muab li txij li 6 xees rau 7 xees ntawd ces kuv muag tau na. Yog tsis laib li ntawd ces cia cuab rau thiab cia cais me nyuam rau na, qua zoo kawg thiab tuaj zoo kawg li. Tus qaib no yog ib tug qaib zoo nraug kawg thiab tuaj zoo kawg li. Leej twg ho nyiam tsum ntshaw rau no los hu xov tooj rau kuv na, tus xov tooj yog 0305447851 na. Kuv zoo siab tos txais nej cov phooj ywg sawv daws. Los yog hu xov tooj rau kuv WhatsApp yog 0205679650 na. Nco ntsoov kom like, kom share, nias subscribe rau kuv channel thiab.